Halo semuanya, jumpa lagi dengan saya, tentunya masih di channel Jalan Pas. Semoga hari ini teman-teman semua dalam keadaan sehat, bahagia dan tidak kekurangan sesuatu apapun. Dan mudah-mudahan selalu dilancarkan rezekinya. Nah, kali ini saya akan mengajak teman-teman melihat situasi dan kondisi saat ini di Pantai Kuta. Nah, bagaimana situasi dan kondisinya? Ikuti terus video ini sampai selesai. Nah, saat ini saya dari pantai Jerman ya teman-teman. Nah, kita menuju ke Pantai Kuta. Kalau dari arah pintu gerbang Pantai Kuta ini ada di sebelah kirinya. Dan saat ini cuaca ini mendung ya teman-teman, dan juga anginnya sangat kencang sekali. Nah, seperti ini suasana di Pantai Kuta saat ini, anginnya sangat kencang seperti ini ya. Dan di sebelah kanan ini juga bagus sekali untuk nongkrong-nongkrong ya, restorannya ini sambil menikmati indahnya pantai, karena ini ya pemandangannya langsung ke pantai ya. Nah, di sini di depan itu juga bagus sekali untuk spot foto, dan biasanya di depan juga ada yang mancing ya teman-teman. Nah, seperti ini situasinya. Dan habis diguyur hujan ya saat ini, dan kemungkinan ini juga akan turun hujan lagi. Nah, anginnya begitu kencang berhembus ya di saat ini. Nah, sampai di sini, ini depan sana itu ya, pemandangannya menurut saya ini sangat bagus sekali ya. Dan tentunya bagus sekali untuk berfoto-foto di area sini nih. Dan biasanya kalau sore hari ini juga banyak sekali yang nongkrong-nongkrong di pinggir pantainya ini sambil menikmati indahnya sunset. Nah, dan jika di antara teman-teman yang mempunyai kenangan seru di pantai ini, cobalah kalian komen di bawah. Dan tak lupa saya ucapkan banyak-banyak terima kasih bagi teman-teman yang sudah subscribe channel ini. Dan bagi teman-teman yang baru menemukan channel ini, jangan lupa diklik tombol subscribe-nya dan diaktifkan notifikasinya agar tidak ketinggalan di video-video selanjutnya. Nah, seperti ini ombaknya juga lumayan kencang ya. Ya, beginilah situasi dan kondisi saat ini di Pantai Kuta ya, terutama di sini nih. Ini ya, air lautnya terlihat pasang, dan semoga video ini bisa menjadi gambaran bagi teman-teman yang merencanakan liburan ke Bali. Dan bagi teman-teman yang saat ini liburan di Bali, semoga liburannya menyenangkan dan bisa berbagi keseruan di kolom komentar. Dan saat ini terlihat juga, walaupun mendung, ini juga terlihat ada beberapa orang yang lagi jogging-jogging, jalan-jalan santai di pinggir pantainya ini. Dan tentunya di sini ini juga banyak sekali spot-spot foto yang bagus sekali ya. Kamu ini agak surut itu di sebelah kanan itu juga, sebelah kiri di lautnya itu ada gundukan-gundukan, itu bisa untuk berfoto-foto di sana ya kalau pas surut. Nah, di depan sana juga ada Discovery Mall yang biasanya kalau sore hari itu ada pertunjukan seni. Nah, bagi teman-teman yang pernah jalan-jalan di sini, cobalah kalian komen di bawah. Dan di sebelah kanan juga ada restoran yang tentunya nyaman sekali untuk nongkrong-nongkrong ya. Terutama di waktu sore itu bagus sekali sambil nongkrong menikmati sunset. Nah, sangat nyaman sekali ya. Nah, seperti ini situasi terbaru di Pantai Kuta ya teman-teman. Nah, ini kalau malam kayaknya juga bagus sekali di sini. Ada lampu-lampu seperti ini. Nah, di depan itu ada Discovery Mall ya, yang di sebelah kanan itu. Nah, biasanya kalau sore sangat ramai sekali di sini. Ini juga ada yang jualan makanan minuman di sebelah kanan ini.
Nah, di sebelah kanan ini yang biasanya kalau sore ada pertunjukan seninya ya. Ini seperti ini situasinya kalau pagi lumayan sepi ya. Seperti ini karena ini juga habis diguyur hujan. Ya, semoga video ini bisa mengingatkan kenangan-kenangan indah bagi teman-teman yang pernah berlibur ke sini ya. Nah, kita lanjut lagi, dan biar channel ini makin mantap lagi tolong dibantu tekan tombol like-nya. Nah, ini kayaknya udah mau turun hujan lagi ya, ada gerimis. Nah, kita lanjut aja, nanti kalau deras kita pakai payung ya teman-teman. Nah, seperti ini anginnya sangat kencang sekali di sini nih. Nah, di depan itu kayaknya juga ada proyek lagi ini biar nggak kena abrasi ya, ditimbun pakai batu-batu di pinggir pantainya ini. Dan di sebelah kanan ini juga ada restoran yang nyaman sekali kalau sore hari ini untuk nongkrong-nongkrong. Nah, ini udah lumayan agak deras ya ini pada agak cepat nih jalannya, cari tempat teduh. Ya, bagi teman-teman yang liburan ke Bali terus ingin jalan-jalan ke pantai ya bawa payung ya teman-teman. Walaupun berangkatnya nggak hujan, tapi biasanya itu di Bali itu kadang-kadang hujan. Seperti hari ini udah mendung sekali ya dari pagi. Seperti ini kita cari tempat teduh dulu, baru kita pakai payung ya. Nah, biasanya kalau sore hari di depan ini juga banyak sekali ya parkiran sepeda motor seperti ini. Biasanya juga bisa parkir di sini nih. Nah, kita pakai payung dulu. Udah mulai deras. Nah, sudah pakai payung dan lanjut lagi. Nah, seperti ini suasananya kalau hujan di pantai kita ya. Depan sebelah kiri ada alat-alat berat yang sedang membersihkan pantai ini.
Nah, di depan kita sudah sampai di shelter kebencanaan Baruna ya. Kalau di sebelah kanan itu adalah pasar seni Kuta Bali. Nah, ini semakin kenceng aja ini anginnya, payungnya kayak mau terbang ya teman-teman. Kita lihat biasanya kalau sore hari juga banyak sekali yang parkir di sini. Kita lanjut aja. Nah, bagi teman-teman yang tahu tempat ini, cobalah kalian komen di bawah. Nah, depan itu terlihat juga banyak sekali yang berteduh di shelter kebencanaannya itu ya. Nah, ini payungnya kayak mau terbang ya, kayaknya nggak cocok kalau angin kenceng pakai payung. Ini harus pakai mantel ya teman-teman. Jika teman-teman ingin ke pantai dan anginnya kencang kayak gini, bisa beli mantel yang sekali pakai ya, yang kayak plastik itu ya teman-teman. Ini bisa rusak ini payungnya kalau kayak gini. Nah, ini payungnya sampai kebalik ini ya teman-teman. Ya, kita ganti mantel aja. Kayaknya kalau pakai payung ini susah sekali untuk jalannya. Ya, sambil berteduh di sini sambil nunggu gini ya, anginnya agak reda. Kita tunggu di sini aja. Dan seperti ini kayaknya udah kayak gini ya, hampir reda ya ini anginnya. Terus hujannya juga semakin reda. Nah, kita lanjut aja. Coba kita pakai payung lagi supaya gini ya, kameranya nggak kena gerimis, kena air, jadi bisa lebih jelas nanti gambarnya. Tapi kayaknya ini susah sekali pakai payung ya teman-teman, kayak mau terbang soalnya. Nah, kita taruh aja payungnya, ini kayaknya nggak nyaman sekali kalau pakai payung. Kita pakai mantel aja dan langsung lanjut lihat suasana di Pantai Kuta. Nah, seperti ini Pantai Kuta kalau musim hujan ya teman-teman, kalau diguyur hujan. Nah, pagi-pagi ini, dan warung-warungnya juga mulai buka ini ya teman-teman. Nah, di sebelah kanan ini sudah hampir kena abrasi ya teman-teman. Ya, lumayan parah, ini sudah cekung di sebelah kiri ini. Ya, seperti inilah suasana Pantai Kuta saat ini ya teman-teman. Nah, kalau di itu ya tulisan ikon Kuta Beach itu yang di depan sana, itu kalau di sebelah kanannya itu masih aman-aman saja. Kalau di sebelah kiri terus sampai ke ini ya, gapura utama Pantai Kuta, terus ke kiri lagi itu udah ya sangat parah mungkin ya, lumayan parah ya kena abrasi. Nah, seperti inilah suasana Pantai Kuta saat ini. Mungkin sampai di sini video ini. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.